Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. Aujourd'hui, l'émission est consacrée à Christine Raison. Je vous invite à découvrir son travail. On a une assez grande sélection de textes, ce qui fait que ce lundi et le lundi suivant lui seront dédiés. L'homme foudre était entré par une nuit de grand vent. J'appelais Amour, me tenir interdite devant sa porte. La fascination d'un regard. Tomber au fond d'un puits d'encre et de chine, les yeux bandés de soie. J'appelais Amour, la jouissance dans la crainte de me perdre. Il me tenait entre ses mains, un jouet, un caprice dans l'inconscience et le mépris de l'autre. Je l'avais appelé du tremblement de mon désir. La foudre était entrée avec l'orage. Les fibres de mon être calciné. Je n'étais pas étanche à la folie d'aimer. Tu m'as ramené à la tristesse de la pierre, à tout ce qui est voué à disparaître, et le pollen léger comme poussière, et la farine blanche du blé moulu. La roue du moulin de tes yeux bat la mesure de mes paupières closes, frémissantes, à humer l'odeur de l'herbe, s'enivrer d'insouciance, d'innocente rumeur du vent dans les cheveux. Le mal-aimé casse les cailloux du chemin. Au lance-pierre ta main soucieuse, ouverte en calice. Le troisième texte. Le ciel balbutiait des promesses interdites. Les routes blanchies à la chaux vive. La petite clé rouge en main, le colporteur de rêves entrait avec sa cargaison de voyage. Dans ses yeux brillait l'or de 1000 trésors enfouis. J'avais mis mes bagages dans la soute. Partir! Mon amour mythomane, tu m'emportais sur ton bateau de corde, bravant les océans, le fleuve Amazonie, gagner les terres lointaines du Pérou. J'ai cru à ton Pérou de sable. Vertigineuse pensée, rêves insoumis, domptés, naufrage. Mes mains serraient le vide. Je ne le savais pas. J'étais comme un cygne blanc glissant sur l'eau pour apporter de la douceur au voyage. Tes mains sentaient la sciure, taillaient l'illusion dans le bois du mensonge. Et je n'avais rien vu, trop soucieuse de te croire. J'ai entrevu le plein des jours légers. Il est vrai que j'aimais grimper aux arbres, me tenir les mains serrées sur les genoux pour capter de mes jeunes antennes le moindre bourdonnement. Mon père, jeune encore, la maison familiale en bordure du pré. Mon amour, pas encore éclos, mais promesse tenue dans mon ventre bateau. Le sang clair sans bavure, pas l'ombre d'une ride sur mon front, de division, de conscience d'un paradis perdu. La mort n'avait encore rien dit, rien retiré. Le jour était plein comme un œuf couvé. Mon cœur battait l'univers à l'unisson sous l'archet du soleil. Tu t'avançais avec les lilas et le vent, le bel esprit du vent. Possession. Je me souviens de lui, m'avait prise par la taille à la ceinture de paille. Danser sous les candélabres d'une salle obombrée, tapissée de miroirs. Fantôme irritable vêtu d'une cape rouge, traînant son boulet de jouissance aux pieds. Sans repentir, condamné à l'errance dans les couloirs d'un théâtre psychique. Comme un vampire suce sans fin le sang de ses proies pour une éternité fatale. Il m'avait tué jadis, quand j'étais une jeune femme à l'encolure sage. Ouverte comme une pêche au noyau dur, touchée au cœur de l'infamie, lente dissociation de l'âme, sous l'empire animique. Aujourd'hui, recluse, derrière les miroirs.
Et un dernier texte. Toute la nuit, le volet a frappé le mur sur l'absence. On a sali les roses de l'été. Au port, le cliquetis du mât a gémir l'impossible départ. Le vol d'une mouette figée dans l'épaisseur du soleil, le rapt de la pensée. Un vide sidéral laisse tomber son couperet sur le désir coupable d'avoir franchi l'indéfendable. On a volé les lauriers roses. Dans la chaleur caniculaire s'ouvre l'angoisse vertigineuse, abyssale, insondable. Voilà, je suis ravi d'avoir découvert son travail et j'aurai le plaisir donc de vous lire lundi prochain un autre aperçu de sa poésie. Je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie et à demain, si vous le voulez bien.